បាទសួស្តីបងប្អូនក្នុងបណ្ដាញសង្គម YouTube ដែលបានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំតកតូនការនិសាទត្រីដាំបង្គាក្តាមថ្មប្រភេទសត្វសមុទ្របាទជាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមកចែករំលែករបស់បងប្អូនមកទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំទៀតហើយតកតូននឹងការលេងលោបមុខ100ឬក៏លោបទួយកណ្ដោលយក បងប្អូនការលេងលោបរបស់ខ្ញុំបាទបងប្អូនយើងលេងរបៀបហ្នឹងបងប្អូនណាលេងដោលវាបើមានគ្នាអាចរត់ម៉ាស៊ីនបានប៉ុន្តែនេះខ្ញុំមកធ្វើតែម្នាក់ឯងអញ្ចឹងគឺខ្ញុំត្រូវការដោលបងប្អូនដោលទូកហ្នឹងគឺដើម្បីលេងលោបមុខ100ហ្នឹងបាទការលេងលោបរបស់ខ្ញុំគឺយើងលេងពី ដៃព្រៃបងប្អូនណាក្នុងព្រៃរហូតទៅដល់ខាងក្រៅក្រៅសមុទ្របងប្អូនលេងយកត្រីក្តាមគឺយើងលេងក្នុងព្រៃហ្នឹងគឺបាទបង្គាត្រីក្តាមវាឡើងមកក្នុងព្រៃបងប្អូនណានេះគឺខ្ញុំអត់បានតែនិសាទកណ្ដាលសមុទ្រទេគឺខ្ញុំលេងក្នុងដៃព្រៃនេះហ្នឹងបងប្អូនគឺដៃលេងអញ្ចឹងបងប្អូនណាហ្នឹងហើយបងប្អូនហើយតិចទៀតខ្ញុំនឹងកាត់វីដេអូលេងនោះហ្នឹងខ្ញុំ បានមកស្រាវបងប្អូនការស្រាវស្រាវពីព្រឹកដែរនេះពេលល្ងាចបាទមកពីរសៀលហើយព្រឹកឡើងបានមកស្រាវអញ្ចឹងបងប្អូនហើយខ្ញុំគាត់ចែកលេងបងប្អូនតកតុងការលេងលោកមួយរយហើយបងប្អូនស្គាល់ពីឃើញស្រាវហើយស្រាវហើយការលេងលោកមួយរយលេងរបៀបមិនអញ្ចឹងបាទព្រោះឯងនោះវាវិញអញ្ចឹង អញ្ចឹងមុខកម្រូបរបស់ហ្នឹងបងប្អូនគឺមានច្រើនអញ្ចឹងគឺត្រីក្តាមនេះកម្រនឹងគេជួយតែមកពីក្រោមត្រឹមជួយត្រឹមទឹកនេះក៏ត្រូវដែរបងប្អូនរូបហ្នឹងណាគេអាចត្រង់យកទាំងអស់ហើយខ្ញុំលេងលេងម្នាក់ឯងគឺខ្ញុំលេងរហូតដល់70ម៉ោងមិនហើយបងប្អូនរួចលោបរបស់ខ្ញុំគឺវា70ម៉ោងលោក70ហ្នឹងគឺ ដល់វាយូបងប្អូនដល់អញ្ចឹងយើងដល់ផងលេងផងវាតាក់ផងតែឯងអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវការប្រើពេលយូតែបើលេងជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនគឺត្រឹមតែ 10 នាទីហើយបងប្អូនចាប់ទម្លាក់មានគ្នាក៏ប៉ុន្តែនេះខ្ញុំធ្វើតែម្នាក់ឯងបងប្អូនព្រោះអីលេងត្រឹម 70%ពេញបងប្អូនណាពេញប្រើបាននេះបងប្អូនសកម្មភាពដែលខ្ញុំបានមកស្រាវវិញណាខ្ញុំស្រាវអស់ ប្រមាណជុងហើយបងប្អូនប្រមាណ40ខ្ញុំស្រាវចេញពីក្រៅមកមកដល់ខាងក្រៅបាទខ្ញុំធ្វើជាវីដេអូចែកជូនបងប្អូនមកវីដេអូហ្នឹងគឺកាត់ខ្លះៗដោយសារស្រាវវាដើមទីមកហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់បានថតទេបងប្អូនដោយសារតែខាងក្នុងវាមានអាវអងនៅក្នុងនៅលោបអញ្ចឹង ត្រូវការកន្លោះតែកន្លោះលំអងទៅគឺវាត្រូវការខ្ទាតចំមកកាមេរ៉ាកាមអីទៅវាធ្វើឲ្យប៉ះនឹងទឹកប្រៃអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអត់បានថតពីដើមទេបងប្អូនអត់បានថតយកពីដើមពីខ្ញុំចាប់ដើមពីស្រាវដំបូងក្នុងព្រៃអញ្ចឹងណាហើយដល់យើងស្រាវមកដល់ខាងក្រៅនេះគឺខាងក្រៅសមុទ្រនេះឬដីសាច់នេះគឺអត់មានលំអងអញ្ចឹង លក្ខណៈខាងក្នុងទុំនឹងយើងអាចត្រូវការកន្លោះយ៉ាងអាចថតបដិទ្ធយុគវីដេអូចែកជូនបងប្អូនបានមកក្នុងព្រៃគឺត្រូវការកន្លោះខ្លាំងណាស់បងប្អូនវាអាចនឹងជាប់អាលំហងនឹងមកជួបកាមេរ៉ាទឹកប្រៃពីរបស់កន្លោះខ្លាំងណាស់បងប្អូនទៅទៅទៅតែខាងក្រៅនេះត្រូវការកន្លោះបងប្អូនគ្រាន់តែត្រូវត្រូវវាបងប្អូនគឺវាចេញមកហើយបាទចុងបងប្អូនមកបងប្អូនឃើញចាក់ត្រី ត្រីបាទក្តាមត្រីបាទខ្សែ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 ខ្ស
mùi biển khác mặt tôi bà nằm bàn bằng ổ mặt hai bà xa mặt tôi ai mặt lù bằng ổ ra vì rồi mặt chó làm bị hai khăn lẽ nặng cái đám xe nâng đò biển chó khăn khăn người bị hai bằng ổ hai bà Việt Nam mặt tôi ai mặt lù là lù
chẳng bật hai bật xa dưỡng ách ở một bàn. Đã chẳng nô là anh chạp bì một ngày đọc tổng bập hình mơ có bật tay còn tha bì bạc. Nông khai bật xa dưỡng bật bạc màu và thua ca bông ôn cho lộn lộn. Chẳng tổng ca rụt ẩm biệt nà để xung hợp hơi, đã hơi rốt chụp tiết. Đọc bì mịt cho hai xung hợp rốt tỏ xa với những người bạn bông ôn bật tay bật cho lộn hốt và thua bàn này luôn. Tụi như
bạn ngay bóng ổn và ngay đi cực nhóm mọc chạy em liệt bóng ổn sổ này trầy mùi một phép ní như bóng ổn mà mong viết nó khang lư và bằng tọa bì chạy thùm liệt bóng ổn ở bàn đường thà ca lên lộp mục mà rồi nó cứ dừng lên mấy cứ lên ở biếp nâng bóng ổn á cứ đào lên tại dừng ai chạy rốt một sân lên các bạn ấy bóng ổn mà dừng miền khní bằng ta bỏ ọt khní lên là mình ấy cứ trọc cả đầu đầu thấy và lên miền trắng là lụp một rồi và nó cứ co lụp còn tôi còn đầu hay chọc bị ca lên lụp nó cứ ni nhom bằng hai bằng ôn ni bằng ôn và ni cứ bà tập hết tây sạ mất và vì miền mông nó khang lư thì mua bằng ôn ni và thấy khang cầu vì ni vì miền bay viên á mà phải chia sầm rập cạch trong cột hay tray và phết muối này cứ sạch bìa chanh nhà mong phụng sạch bìa của một là o đột nhiên tray và phết tray cho lo cái hà tray cho lo nó là mong phụng tại tray nít hà và phết tray chuột mà tray chuột sầm mọt mong phụng mờ mọt viết đột nhiên mọt chuột rằng nè mọt hàng mục đó nè và hai cái hà và phết tray chuột hay trầy một phép này cái việc thôm chương năng bản tích tiết bóng phổ nữa ai phải hay chỉ tung mùi mà khăm mới năng ao hay và lập bươn việc ao thôm mà phần năng bóng phổ mà trầy chỉ lúc hay trầy này bởi chọc mông cho mấy bạn đỏ và bạn việc đại xa thôm mông ấy bóng phổ vùng viêm nhất đó hay bấm một một đầy một chương của bạn đỏ đây đại xa thôm mông việc được nghiêng tu chương bóng phổ này và chương bóng phổ mềm khơi bàn tay thôm mông việc được nghiêng tu đặc biệt riêng một tấc cứ việc bạn tiền màu vinh chẳng là bóng phổ hay trai này một tàu cứ bia mình chỉ sâu chọc ấy thế bóng phổ mà thẻ đã xa thì một tàu bia bảo bạn tiền mò bằng một cặp trâu nó đầu vẽ trong cặp hết trai này bằng một hai bảo bạn hay mong viết xua cho bóng phổ và giặt đài và hai trai bảo hết này dừng hai trai chụp mà nè sầm mốt đó nè bóng phổ mà nè đi xa sầm mốt hai trai chụp bạn đang nghe bóng phổ vì đâu nhóm gương miền là bạn đang nghe chạy lấy chụp bóng phổ kẻ thù nâng ca lên lục một mà rồi chạy lấy chụp bóng phổ đó nè ca đi xa tam sầm mốt và vì ở chỉ thôm đông mới thế chẳng lẽ đừng có bàn tay còn chạy đi chun bóng phôn là bóng phôn mà đừng thà cà lên lục mục mà rối cái lên mệt bà lên như là biệp nhom nó cứ nhom lên ta ấy cứ đau là chẳng có bóng phôn đau thực rẻ bà bật thực cháu đau miên khnhi bà lên nha mà nẹ rụt một sân mà nẹ bà lên chẳng có bóng phôn mà chẳng có nó bóng phôn xem chụp nhom nó video coi bà